Araso mandangan de bunyi nanelo di sikonyo kami sakumarisan sai mengaji adat kami tak pandai adat dalam muadisi kurang pakai sabarun nagari balai daun de pangulu mandi jo pegawai di sikonyo kami mangko karumi mengaji sara alamutoin asal dalam muadisi kurang pakai sabalun nagari ada pengusaji pegang di imam Bilal dan Khatib. Oi barat manuku ai kalawi anta babali ujan kalangi kau rancino menjual pinjai anta ko ado untuk tasapi dalam lubang jarum pinjai oh bayi tulahun di dalam layo Al-Quran oleh kulayo bayatun oleh katulayo Tuhan satu tiko itu ala kejadian kulima Masuk ala